Ruas nahina holongan ni Tuhan Yesus Kristus. Tapuk kama parminggota di bagasan sadarion. Suak songoni na mengikuti live streaming sian inganan nabe. Taparadema roha doho pikirata. Marede mahita. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi perbadia, na tuno palangi dohot tanoon. Amen. Nunga di pabotohon ibana tuho ale jolma, manang aha na denggan, jala manang aha na niluan ni Jehovah tuho, ima na mangulahon sabing, dohot holong ni roha di bagasan, jala marpangalaho haserepon maradopon debatam. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan. Sailehon jala patubu di hami hapurseaon na sitong. Tabay ma hapursean nami ganu pari. Asalam togu. Lehon ma di hami holong ni roha na somar pangaci. Asa holong roha nami diho. Doho di dongan nami jolma. Leho di hami pakirimon na mangulu. Asa marlas ni roha hami mabain lomo ni rohami. Say oloi ma pangiduan nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Marede mahita. Patik ni debata di minggu ta sadarion
Imana tersurat sian sada Timoteus tolu ayat 10 tolu songonom mam. Aidung ture parhobasan nasida, naik situ tuma nasida, jalamar hiras niroha, godang marhapor seaon di Yesus Kristus, ima sahatna. Rap mangido gogo mahita tu debata, lau mangulahon nahom bartu patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon nahom bartu patik mi. Amen. Marede mahita. Tatot potima dosa tanah godang itu ado pani debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan, para siroha nasumurung. Amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami halak pardosa nadangolon, ro tujolo habang sam habadiaumi, manopoti jala mangangguko dosa nami, macai jojo tuarsai hami ho, mar hite-hite pikiran dohot hata, dohot pambahenan nami narwai, daku haholongi hami hosian nasa roha nami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa todinami, dohot nasa gogo nami. Dibaheni tamado rimasmu, jala uhumamu hami tuhamatean saleleng nileleng nai. Alai, nama porus mahamin waeng tu asini roham na godangi, mangido sian nasa rohami, hasesani dosa saluhutna. Urupi mahami pabuahon rohanami, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham si panguluhami, dohot ala ni guarmu unabadiai, ale Tuhan, asi maroham di hami halak nadangolon. Amen. Tabi gema baga-bagani debataringot Tuhan sesani dosa. Para si roha jala pardenggan basa do Jahoba, labat tarimas, jala para si roha godang, dang dibaloson tu hita hobar tu akka dosata, jala dang dibaloson tu hita hobar tu akka hajahatonna, songon asini rohani amana mida akka anakna, asini rohani Jahoba di akka namak kabiari imana, hasangapon madi debata na digijang. Amen. Marede mahita.
hatani di batahan naga betul puk epistel di mingguta sadarion ima tarsurat sia 2 Kronika sia ayat sada sahak rodi ayat walu tajahama margati soring. Ia raja borusion saba dung di bege barita ni si Salomo Roma nasida tu Yerusalem naing masih ujian dohot si Salomo marudang-udang mardongan parangan masai tongam tole uto akan mengusung na khusus maragam-ragam dohot sere macai godang dohot mata itan jadi dung sahat nasida tu jolo ni si Salomo di pabua-bua matu ibana saluhutna di bagasan rohanai. Jadi di patorang si Salomo tu nasida sude suku-sukuna jaladang adong pinanggo sada sian rohani si Salomo nasopi natorang tu nasida. Jadi dung di ida raja boru-boru sian saba habis tarani si Salomo dohot bagas napi naulinai. Tole katobina hundu aka namposona. Tole panagami aka parhaladonan dohot pakaian nasida. Tole aka setahu aguna dohot pakaian nasida. Jadi hiran atar maulu mau nasida. Laos di dok mama dok rajai, sitong do HP barita na hubege diluati, taringo tu aturan binainai, dohot taringo tu hapistaranmu. Dan yang di parhatongon rohaku jolo baritai, pai maro autuson, gabe di ida mataku, HP ida ma, nang Martua mahalak parhaladum, martua madohot akka na posom, akka na toktong marhalado di adopamu, pabege-bege hapistaranmu. Pinuji ma Jehovah de batang, lawan babangkit tomo atas sama-sama, bahagia sisa Jehovah de batang, alamun di rumah di batang menjaya, naik motornya dari umbahin di bawah ima sahatna martua mana tu mangihon hatani di bata jalan nau peopsa. Amin. Mari demahita. Tidakon maha taha porsiotai songon nahi na tidakon idongan saha porsian di sandok portibion rap mahita mandokon au porsia di debata Jehovah ido ama pargogo na sohatu dosan na tumo palangi dohotano
Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imat na tinubuhan ni si Maria, na gabi-gabian senton di porbadia, andorang sohahubuan, ido tuhata, natumana bernit, di pangung manisilatus, nama tetar pajalo iba na dihaw pinarsilang, na tua-tua meruturanong, namulak mangulu di ari patuluhon, nama naik tu surgo, lau hundul tu siamun di bata Jehovah, amanai pargogo na sohaturusani, disima imana pay mamula sogo tu tanoon, mangumihala mangulu doho namate, au porsea di tondi porbadia, jaladong sadahuria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, doho dihasani dosa, doho dihaitan mandok, mulak mangulu dosogot daging halak naung mate, doho dihanguluan nasora suda. Amin. Maredema ina Kamis.
Titing HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu, Minggu Pasar Kulturukon, Dung Trinitatis, tanggal 7 September tahun 2020. Topik Minggu, Mengurubi Sian Nasa Haholong. Titing berjudul Panitia Program Bersama Tahun Profesionalisme dalam Penatalayanan tahun 2020. Lau mendukung naporlu tu program bersama tahun profesionalisme HKBP Pasar Minggu tahun 2020 naung ditotopon marhite sermon parhalalu di hari Minggu sadarion tanggal 7 September 2020 Bapungdana dohita marhite kantong pilihan jala di barare do amplop tapasahat ma tujulu di parminggun manugut arian dohot botari. Na paduahon tuan rumah konven pendeta distrik Walu DKI Jakarta. Konven pendeta distrik Walu DKI Jakarta naing di Patupa di hari Senin tanggal 4 September tahun 2020 mamuka pukul sia waktu Indonesia Barat. Maringaran di HKBP Pasar Minggu. Nagabi tuan rumah onom resort. Ima HKBP Resort Pasar Minggu, HKBP Resort Kebayoran Baru, HKBP Resort Kebayoran Selatan, HKBP Resort Serengseng Sawah, HKBP Resort Pulau Jahe, Dohot HKBP Resort Pondok Kelapa. Napatuluhun pra-konferensi parupuan HKBP. Pra-konferensi parupuan HKBP naing patupaon di tanggal 8 November tahun 2020. Adorakso konferensi tahun 2024. Ima nanaing ni dohotan ni Sudi Perwakilan Distrik jala nagabe ketua umum na tarpilit sian gereja HKBP Pasar Minggu na tongon ketua PPD Distrik Walu DKI Jakarta. Jalanunga dilantik ima Nyonya Situa Insinyur Ido Huta Barat MSM inang doktoranda Sandra Boru Sidabutar. Tuhattama namangalehon gogo dohot bisuk nang hapistaran dinalaho mangula ulaun na pinasaha ni debata marhite huriana. Na paupaton dewan-dewan, Dewan Koinonia Seksi Lansia. Seksi Lansia HKBP Pasar Minggu naing patupahon kebaktian Padang ima di hari Rabu tanggal 20 September tahun 2020 maringanan di Buperta Cibubur. Partikian pukul 7 sahatu nasidung. Peserta seluruh lansia HKBP Pasar Minggu nama umur 60 tahun tugijang. Pendaftaran boima menghubungi Nyonya Situmorang Boru Samosir. Batas akhir pendaftaran ima di tanggal 10 September tahun 2020. Tatangyak koma asaringkan merdalan kebaktiani. Duksidung tiktingon begiotaro sosialisasi sian seksi lansia. Seksi parupuan. Inahanna HKBP Pasar Minggu naing maddohoti kebaktian Padang Inahanna Distrik Walu DKI Jakarta nanaing di Patupa di hari Selasa tanggal 5 September tahun 2020. Inganan Buperta Cibubur Kempi 2. Partikian pukul sia sahatu nasidung. Tatangyak koma asaringkan merdalan kebaktiani. Dewan Marturia Seksi Sending. Seksi Sending HKBP Pasar Minggu naik patupahon pembinaan Naposobulung Dohot Remaja HKBP Pasar Minggu asa lam makaholongi mangului tuhata jala lam tugu haporsiaonna gabi mergogo menghadapi tantangan ningulu tujuluanon. Tema
Tuhan, aku cinta pada rumah kediamanmu gereja HKBP. Hari Kamis tanggal 12 September 2020 pertikian pukul 10.30 WIB sahatu pukul 10 WIB. Inganan gereja HKBP Pasar Minggu. Peserta seluruh Naposobulung dan remaja HKBP Pasar Minggu. Pembicara Naparjolo Pendeta Herman Nenggolan MTH, Napaduahon calon pendeta Esra Manulang MA, Napatuluhon pendeta Dr. Franky Napitupulu. Pendaftaran dapat menghubungi Ketua Naposobulung dan Ketua Remaja dan bisa juga melalui Sintua di wilayah masing-masing. Tikting naso jinahahon dohot parhepengon ni huriata boima tajaha di tikting naung di parade huriata. Songonima tikting dihita di bagasan samingguon. Pinasahama tu panitia kebaktian Padang lansia HKBP Pasar Minggu laho pasaton sosialisasi. Salum, Horas, na hupar sangapi hami, amang pendeta resort, amang pendeta Sobok Simanjutak STHMM. Dot sude hamu amang situanami dot inang situanami akaparhalado HKBP Pasar Minggu. Parjolo sahali tama dohita mandok mauleate tutuhata ala dilehon do tuhita hahipason buhita rap marpungu sadarion di bagasnya itu hataon. Jonjong audison songon ketua lansia HKBP Pasar Minggu menghimbau tusude hamu amang do tamu inang yang telah berusia 60 tahun ke atas. Ima sesuai itu peraturan pemerintah RI nomor 43 tahun 2004 dan Undang-Undang RI nomor 13 tahun 98, ima songon batas usia lansia yaitu 60 tahun. Jadi mangidu hami asaria mahita mandohoti kebaktian Padang dan senam bersama yang akan kita laksanakan pada tanggal 20 September 23 bertempat di Buperta, Cibubur, Kempi 2, Jakarta Timur. Adapun acara ialah pertama senam pagi, Napaduahon kebaktian, kemudian ceramah oleh motivator, kemudian adong door prize dan kuis dengan hadiah yang menarik, kemudian hiburan oleh penyanyi-penyanyi kita, penyanyi lokal. Panitia menyediakan bus pulang pergi dan akan berangkat jam 6.30 dari depan rumah makan Padang Ganti Salero, kira-kira 50 meter sian menuju ke arah Poltangan. Jadi Ganti Salero adong desi, jadi desi do anon bus standby. Jadi yang mau ikut silakan naik dari sana. Untuk dress code kita adalah warna biru. Kaos warna biru, jadi peserta nanti seluruhnya pakai kaos warna biru. Jadi song ini mah himbauan sian hami amang dot inang sude lansia HKBP Pasar Minggu. Mau lihat Horas.
amasya. Mare demahita sambil papung hopeliata kantong sada A dohot sada B. Oh
Dameni de matana sumurung sian saluhu naroha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiranmu Nabi. Di bagasang Kristus Jesus Tuhatai. Amen. Uriana hinaholongan ni Tuhata Jesus Kristus. Tongon nung asahati tanuaing tuminggu pasapulu toluhon dung Trinitatis. Tarhera 10 sada minggu nai salpuhonot tama tahun 2020 tuluon. Kurang lebih 4 bulan tuzulu. Alanya kamanginang dorang soho patolhas barita nauli di minggu ta sadarion ala maraton estafet dope noaing sudi merdalan nasa program-program ni huriata nangakadiwan diwan. Natuari adong 2 kegiatan na masai argang na hinumasan ni huriata na parjulu asrohak kunaking mulo sosialisasi lansia. Jadi mula adong atong punguan ni lansia, adong otik ketimpangan, alaidang na timpang, nenung nga dibuka huriat tayo beberapa, salah satunya adalah gereja kita, bekon adong batok keluarga muda, dung yang keluarga, dan matua, atau hari adong dorison workshop, sada pelayanan huriatan okta pukang sejak 2021, keluarga muda secara khusus natuari pembekalan tong gudang potensi-potensi jakuriata tentang financial planning. Lanidang liling akan mengenang tuzulu di data manon sudi keluarga muda on akan adong pekerjaan khususna UMKM salam tapak patar mengalir holong ni roha songon perbuini jamitan nos sedarion. Mungkin satu waktu nanti akan berjejer di sini, di
ditampilkan semua para UMKM itu asasani mahita dalam masyurupan unak saya sedor harak Jawa beta tuhor lai sedor taima namar donga bunga pedani itu teh mulai nang berintan nama leon pembekalan atuari nangda jala dong nahu pergumul hona laudang di sonat tuari saya kurang lebih 2 jam memberi materi pembekalan kepada guru sekolah minggu amanginang bahasa hupukah adorak sumar zamita adong iko parukil honotta sian hurang lubi 10 pitu 10 luhanga guru sekolah mingguta bolo sosala holonano patala go anak kon ni huriaon guru sekolah minggu asing ni anak rato dohot mahasiswa manginang hidup basehu saya mangati nasida. Jadi melubuhkan putra putri kita. Jadi huriatta menampung nasida untuk dibekali mungkin menjadi guru-guru sekolah minggu. Allahullah merlibur anak ratom manang mahasiswaon. Baisiman no mangajari akapahopung unayak kainong. Akan akotai. Jadi Maria Manginang ini harus saya sampaikan secara bersama-sama di tengah-tengah kita. Alani zuzo nilan si anak kaning. Sipata di zamanon uludu maila halak matua. Dan ulu hidup ibana lansia. Angkoni kodohonok kudo. HP manang buah HP sada kebanggaan si hamolete honotor do tutuhani molo di parar tuhanihi ta gabilansia. Ai dang dang lansia honingon adang gope. Ai masa mailehi ta gabilansia kan gitu. Nang mailehi ta gabilansia justru tapes tahun man yang mulung 10 tahun ngai luat sita gabelan alani akan nang marumur 10 tahun nang maile gabilansia. Roma hita dang adong ipunguk biaya gratis do. Kita hanya mau reuni di situ betapa besarnya Tuhan menghantar kita tu usia lansia lanjut usia mulu lanjut mau leate mulu so lanjut pe ba mau leate idot tong unak sai holam maddo pasak kahamu ijabu di rajadat sari parsita hamu duga bilansia hamu alai mulu sorotu ke bakti lansia sana doi jadi unang asari padokat tong mulu meredet tita asador harupama tugu-tugu ni lobu adoktariti tugu-tugu ni horbo nang mahamu sa urmatua say sahak matuna marnini tuna HP maile lansia unang matok songoni kan jadi Roma hitak kamanginang nakpe begitu banyak masih harus kami kerjakan semua aktivitas kita sampai apa yang bisa kita kerjakan sesuai dengan program kita alani bahan perhatian mari kita kamanginang ngasa ada saya sudah kita bui mengikuti kabar perkembangan di sudi pelayanan tahoras mari kita barita nauli si hangguluhonotan minggu pasapuluh tuluhon minggu trinitatis sadarion ima di surat ni apostol Paulus napaduahon tuhuria Korin biddu walu 2 Korintus walu mamuka sian ayat sada sahak rodi ayat pitu usaha homma tapai hutihu ma diaka bibel tabi alaihu pabotohon hami matuhamu akadongan asini rohani debata nani lehon nai tuaka huria na di Makedonia ayatik pe di bagasan pangujunan dot hapor suhon godang nasida di horhon halalas ni roha nasida nasumurung aku ni sukko ni hi napogos nasida do habasaun na lumobi huhatidakot do naong dilehon nasida nasa natarpatupasa lubi tahe sian guguna jala sian lomona do gugudo dia poina sida hami jala dipangido asini roha
Ima nanaing gabe para parsidohot mengurupi aka nabadiai. Jalagumodang sianna hukirim hami tung dirina do dilehon nasida parjulu tutuhani. Dungi tu hami mangihutton lomo ni rohani debata. Gabe huapoi hami si Titus asalaus di pauzung di tonga-tonga muna ulaon asini rohaon songon naung pinuk kanai alai songon hasurunga muna di nasaluhut di hapor seaon di hata di parbinotoan di nasaharing kason di pakkaholongi muna di hami naing songonima hasurungan muna nang diulaon asini rohaon ima sahakni turpukta huriana hinaholongan ni Tuhatta Jesus Kristus Tuhattai nunga 10 minggu tabulus minggu Trinitatis di gobarhon minggu Trinitatis ido akamanginang songod dia do debata zubadiho kita. Bagaimana Allah menciptakan kita, membuat kehidupan kita itu sejahtera di awalnya. Dan adong hurangan zolma dimulanai. Bakat julu sudedo di paradi Tuhattai. Pasu-pasu perdagingon di nguluni zolma. Dungipe ditoppama zolmai. Pauliulihon dohok majalo pasu-pasu ni debata. Ada idung madabu zolma itu bagasad dosa terimas Tuhattai dan gotap holong ni rohana nakpekot julu buluson ni zolma nama akan apait dohot akan aparir ada riak matsohot asini roha dakya matsohot holong ni debata dang macadi bana mamasu-masu perdagingon nang ngulu partod dion ni zolma dihokop debatado hita marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhattai dang dipaloat cita mabir di bagasang ngulut taon nakpe songon nidokngi kor amasion nakkaning roe logo lubis ay boto hamuru tahe cerita niya logo lubis dulu hamuman nona teh bulu akka parsamosir situ morang akka marga sinaga mungkin di botoro cerita niya lugu lubison ya anggona iboto zolman waing angin topan namate puting beliung ada ya ronggo cerita niya lugu lubis tapi itu kita terjemahkanlah banyaknya badai yang kita jalani dalam hidup ini banyaknya persoalan kehidupan kita ini alairang dipalowas Tuhattai hita mabir disi sai dihaholongi di pasu-pasu diodihon dohita ima marhiti-hiti toddi porbadia nanang dohonon na manginang dang macari Tuhattai makaholongi hita dang macari holongi rehani di bata makaholongi hita saharo di partikyanon di bagasan hahurangat doho hagalion nai dakya so Tuhatta manatap pita ayang go siya rupa ni hazol maota ayang go siya pikirata anggo siya pangalahota anggo siya tindakata di tonga-tonga ni nguluon daktamabe hitan yan nanggo mernida matanya ribicar daktamabe hitan nanggo majalo udan pamornohi palabokon tanoon doho mamornohi suaswanan asatarudi hitan nang disipanganon tapi kasih Tuhan itu betul-betul tidak terhingga selalu di tengah-tengah kehidupan kita walau hidup kita selalu dalam kekurangan-kekurangan bahkan kita jatuh ke dalam dosa tetapi Tuhan itu selalu baik di tengah-tengah kehidupan kita manginang ikonido mamakulingi rohatta molo di jauhot tema ni minggu sadariona kamanginang dihita mangurupi sian nasaroha mangrupi sian haholongon
Ikon nang supak kita ro nakaning nahurokoni debatana para dehos yang mulana nama narihon ngulut taon nasomat jadi nak penong di bagasak kahususa dosa hita alai sadia si tu hatai do hita di bagasan Kristus tu hatai sai di ramoti jala dia dihon di bana do hita marhite tod di porbedia asasasi tonga di ganu ngulu ni akana porsea dang bui dang mian nagen waranna holong ni roha namar perbue tuganup jolma. Dan ini telah menjadi hukum yang baru bagi kita. Hidup ben hamuruk akka Tuhan Yesus tu akka sisian nai. Ditikis saya songon namar pikir nasida taringot tu namangula ulaon ala panarihono dingulu si kanopari. Bahkan ketika pernah ada datang kepada Tuhan Yesus membawa minyak yang harum dan mahal itu. Tiki di sehon kaparopuan itu Yesus mangalapu rabbuni ulosna. Bahkan Yesus sesongon na betul-betul manusia para sirohak kasih siani. Ala didok akan nasida ia tumagom manyan ni gadis miahi asani leo tuak kana pugus. Lalu Yesus berkata, "Ai tok tong guadong na pugus di tonga-tonga muna." Artinya belum tentu semua orang-orang yang bersama dengan Tuhan itu menjadi orang yang peduli, orang yang betul-betul orang yang bermurah hati. Asabuyo niyak kamanginang. Ingok ma. Nadi para di Tuhan taido. Di batana manopahi taido. Ngulutta doh nadong di kita. Dang alani malom doho gogomu bay bodo pahitan waik padirgak ngolut tahun alai nadiasi Kristus hidu hita diucat tita sian colma nasotamai di patama hita di bagasan huasoni tod di porbadia nasai toktong mangaramoti hita ido bahen ganuk halak na porsiak kamanginang dang boy dang adong bedi bana bibit holong niroha. Ingok do jamitakku hera tolu minggu nasalpu pak minggu nasalpu orang marjamita biada siang tong. Ingok do jamitakku disi, do disi angku halak batak dang adong nahulit. Ido tahe, baunuk pula biar kamu. Adong nahulit talak batak, Arong dona huli tinang amang halak batak. Gudang. Bah. Gabira gudang mahir kamu. Arong nahuli talak batak. Parholong para siroha pemberi do halak batak. Enggak ada itu. Mula arong nahulit disulikit jom si habatahon na itu. Ala puasa betul-betul parholong jalan rohan amar panarihon bagat situ turo pararihon ni halak batak. Asing majuan nokolat tudirina manang daong kan? Nah, itu menjadi pertanyaannya. Ay panarihon ni halak batak dang laurur biasa dang nahulit talak batak. Sudedo diula asa sahat adong tu nini nonona. Mapanarihonon na holong ni rohana. Alay unak salak kamanginang. Saya bertanggung jawab menyatakan itu sebenarnya orang-orang Batak itu tidak ada. Danga dong nahulit parholong doi pemberi doi. Puasa. Ya aduh hamu mangese-hese hidak danak tahe. Manak kolan asal ro mangan. Lihat tupak kolan itu. Esong ini udah namangulukan. Ba gokot si pay maun juju baro gokot lawi bat hinopahan say ay gudang kunak song nidang tureh perdelen ni ulew ni banaro mulak kan gitu muluhya hamu madoho tiak kamang gese-gese hidak dana doa kalain sebagainya manang ya patu papartangyangan marga-marga mudo didok inat tasuripada di halak batak
Kau naman yan mo lumar seminar hamu paropuan ate. Mulu ido inatta suripada ala Batak tu paropuan do paddohanon. Paramak subelunon partatarik sol ramitop ahar muse parsakalan sora mahiyang ai urusan nina de ida porsudi. Berarti partamu pemberi tangarong nahulit talak Batak. Betul-betul orang Batak itu yang suka memberi tumpangan, dukungan. Asa molido inatta soribada di halak Batak dang boy nahuli akamangina ngunak saya kacing hamu toros puro munai. Asa molido kon amat taraza inna raza mahori zolo raza mahori puri di tonga-tonga hamaho pangkalame ninna di halak Batak. Betul-betul dia orang-orang yang bisa menuntun orang. Asa dang adok kalak Batak nahulit. Hidup batsai adok kamu hulit tutulang nga tuhule-hulena. Dah tutulang kadang boy macam-macam. Dang boy hulit baru to haidokon tutulang. Baik kamu zuak kamang, undak kolan tebu kurmunak ki koramasione. Aharu dok molo tutulang. Ubu do bulan piniu bain samara. Pasu-pasu ni tulang pitu cudut suada marah. Alani do hulet dauru pitulang ngangai luba ngaminup potulang ngako adong gehepengmu. Nah. Turidu deh. Dang adong betul-betul. Tung di dia yang meredet talak Batak. Ngadi bain si panganon diapang di sabung belga ulu ni horbo ulu ni hoda ulu ni lobu. Ngadi lean songoni selalu 2 hari dok. Amang raja nami. Mo lutung nama ko ditami. Tanya ko kamu mahami geleng mo naon. Saya itu gadana mana? Bangga gudang saya dok ko pay merasa ibana na hulit. Jadi orang Batak itu orang-orang yang betul-betul baik. Allah ni do belum manupahi atau tahu profesionalisme nang unarong menahulit dah. Dah itu tong. Aku udah 50 juta udah Batak lihat tu penitiai satahunon. 350 juta kod dilului halaki. Tahu rupi mah. Ate nang bapala itu fakta sehali minum. Tong ko tu hitai kan itu. Naro kalak Batak nahulit. Asa dia mamuse siap filosofi ni Batak tangah songoni nuaing duk kalak Kristek kita kamanginang di paingo Apostol Paulus huria na adong di Korintus ala tongon pada saat na di Yerusalemi di luar Judea masa haliopotir ala gagal panen dengan rusaknya aliran sungai Nil pada saat itu menurut para ahli. Ujung masa halio poter disi dang taruli berisi panganon dang boy biadong ngolu pardagingon untuk mencukupi di ngolu si ganopari adul do sumurung nasida di dok di parbinotoan di sinadongan ayat pitu di turpuko sumurung do nasida di sude martibakon huria nadong di Makedonia 2 ibu kota yang berbeda pada saat itu jauh lebih miskin daripada jemaat yang ada di Korintus. Sampai dibuat si Paulus dogabe contoh huria ini di Makedonia di bakasan kasusahan, di bakasan kekurangan, tapi telah duluan memberi tumpangan, memberikan bantuan kepada jemaat di Yerusalem pada saat itu. Di basi Paulus dogabe sada percontohan kamanginang asahato nian huria naung ni hobasan nai na di Korintusi hatok mangalehon haholongon ulaon asini roha mangurubi naung akaturaparon na di Yerusalemi sumurung dohuriai di parbinotoan di sinadongan di haringgason doho di haporsiaon alai terlebak do lumabak do marpabahenan si pata songoni dorana manguluan
hidup bacipata takaran memberi bukan karena banyak jadi miliki orang. Tahu. Jadi mulu hutang tak kamu naking medok dangarok kalak batak na hulit. Alayaw ko ya huwoto na duwe hutanami. Unang may hutamu ate hutanami mahulok. Ay siwak hutana rohi taon. Anong ko ya huwoto carita na duwe hutanami. Saya digulung-gulung terus sebenga. Dan ibu tu ipat dia ipat solot tu nila marinai kan. Isi detiki, kena bongkar malam marinai. Hampir sudah mah pengai-ngai harati ngit-ngit. Ya harati rayap. Yang kita dah mungi kita deh. Anu na ya hari padok ped di tahun rayap tahu ya. Ini mah atar songoni mah. Iya. Alania. Habi Eropa hopuna pung. Turjo pung. Lewat tape nai tape ruang ngihamyakan. Tape mi. Ini kan. Baru dulu itahadzol ma sampai diri na pe marsahi cahit alani ulikna. Itahut terus porsuk. Boido sumur. Jadi bukan orang yang memberikan itu bisa tanggap dan bisa langsung membuat segala sesuatu tindakan nilai-nilai kasih. Amanginang sipata dangalani gudang ni dimiliki jolma. Kalau ketika kita cukup bahkan lebih kita menolong orang lain itu hal biasa. Tetapi yang luar biasa adalah ketika kita juga dalam kekurangan, dalam kelemahan, tapi kita bisa memberikan bantuan dan dukungan kepada orang lain. Songonido narimaki duniai. Porsuk do nasida. Dia tidak kocipa udus dui. Umora rohamo. Alai nasida. Justru siak kabogosa. Justru ketika kita di dalam kekurangan-kekurangan kita itu, ketidakberdayaan kita itu mampu memberikan kepada orang lain, disitulah kita semakin betul-betul merasakan bahwa alan yasini rohani debatado nama baik kita, bui majalo hanguluan nasihat tuhatai. Manginang perjulu di zuhud turbukom matuhita. Upistar mahamu siak kami ala dan lilingi baru di kota. Ala mangihutun aka kajian-kajian ni negaraon aka manginang baka portibion ala lam tutibuna do naginwaran na nuaing naginwaran na hidup ketidakseimbangan. Ngulu na so seimbang. Nakpe sudido bangso lumowi Indonesiaon bagaimana yang disebut dengan keadilan sosial sama seperti dengan butir Pancasila kita. Alai mengihutton akka data-data ni akka pamaretta kamanginang lumowi di skala internasional didok 70% amanginang arta ni portibion Holland 10% do ninna 10% do ninna namaniupi 70% harta dunia ini hanya dimiliki oleh 10% manusia yang ada di dunia. Hitungan nak kamanginang berarti torok do gumurang na dangol do na pogos sian na. Jadi hidup ketidakseimbangan itu terus semakin terjadi di dalam dunia ini. Saya terjadi terus. Boleh di Tapanuli Utara kamanginang di dok hampir 10, di Tapanuli Utara di dok 10,27% na pugus di bawah standar rata-rata kehidupan. Omah hidup ketidakseimbangan. Asa moro halak kristek kita sasitong ngaka manginang aka halak naung niasian nito hatai ikom makuling goro hatta songon naung niasian nito hatai jangan nacotahak kita mamereng halak na menderita.
Jangan senang melihat orang yang menderita. Tetapi berilah dukungan-dukungan kepada orang-orang yang membutuhkan topangan itu. Songok kalak naung nia sian dohok na saya pinasu pasu ni debata hita di bagasan mulut tahun. Hidup baik di dok Tuhan Yesus. Gabe para si roha mahamu songon amamuna para si rohai. Demu madok naking dinama mulus sadok tanor referenai ikoboy gabe pasu. Demu mau takas. Nakula mangedeh hukam kanta tayate. Bahidot tong. Mari suang doi sude. Torcok kamu torus demu nai. Semua hampa apa yang kita dengar, apa yang kita bicarakan firman Tuhan ini juga tidak ada artinya manginang. Adido apostol Jakobus haporsiauni pe nama te doang go suadong pangulaon na Maria manginang. Madaboy taban masyuruban sian hagaliot tai. Dari kekurangan-kekurangan kita itu masih sering menopang manginang. Tusido hita dijauhon minggutta saderion molo dicela apostol Paulus sih alai songon hasurungan muna di saluhut di haporsiaon di hata di parbinotoan di nasa haringkason di pakkaholongi muna di hami naik songonima hasurungan muna naing di ulaon asini roha molo godang diliot to hatai di hoi nang hasurungan noaing adong parbinotoamu adong ilmu berikanlah. Mulu sumuruk kono aing di beto hatai di pardagingon nak kamanginang. Bantulah orang-orang yang membutuhkan itu. Persekutuan di dalam gereja adalah hampa tanpa diakoni. Persekutuan berkoinonia dari dalam gereja kamanginang itu hampa tanpa kita mau melakukan pelayanan diakoni. Lapatanna mengulurkan tangan bagi orang-orang yang patut harus kita dukung di dalam segala kelemahan-kelemahannya. Na parpudia kamanginang siat turbukon. Mulu dijauhon ikong gabe parasi roha parholok kita. Manatap nadong di humaliang nang di portibion dakolak tuhita tutu di hatan itu hatta di dokod do jumulo to kadong hatta saha porsiaon ale do tu portibion alani di jauhum matuhita na barpudi songo dia do kamanginang bui hita manggulahon hakolongon nati kos sukum mahamu di mana barpudi songo dia mamanggulahon hakolongon sukum mahamu ado lawan kata ni holong. Lawan kata anak. Contohnya mulu hitam lawanna putih kan. Mulu holong ado lawan kata anak. Benci, iri, dengki, alayaong gona to makas hata batak tulin. Alo-alo ni hata holong. Hosom tong ha muliana ido lawan kata na tepat jadi di dok Tuhan Yesus tuak kasih nai Yohanes 34 sada Yohanes 34 32 menang 20 34 asa patik nai baru mahulehot Tuhan ini telah menjadi hukum yang terutama bagi kita naing mama si haulong kamu songon holong ni rohaku di hamu. Jadi pabalik matu dirim sonare. Parholong doho manang parhosom. Halus yamu mazo. Idot to. Amen. Abui rawlat ni jemi tahu nate. Parholong ma. Hanya itu lawan katanya yang paling tajam dalam bahasa Batak. Asa bolongan idok patik naik baru menjadi hukum yang baru bagi kita setelah Kristus. Amanginang patik naik baru dan bui be. Mula dong PHC ni roham tahamma. Mula dong sogo ni roham tahamma. Marparbue maholong ni roha.
Nang buih halak Kristen dendam sampai mati. Tak parholong tak bisa. Ido bahin belum berkursus samu, kursus teologi jemaat. Ya mudah-mudahan Marturia tahun depan bisa membuat program kursus teologi jemaat. Karena itu bagian dari Marturia. Ido bembelu ya KBP, mulu honer PP bezolma. Kan honer PP bulu ngamoltik-holtik kosanai. Kok ditopok ditanyakon dipelua. Asa bui bene tanom musiringgan. Dang bui hita dendam sampai mati. Nggak tinggal di hutat tes tilai unang bebuat tu sakartaon. Dia mai. Mardumu itano bah disadok tanorara ok tanot taison. Aspal warong isodo beton. Nang bibuin tong saya may oput na Zulu ni duluhan kan. Tanong di Jakarta. Firman Tuhan mengajak kita gabi para siroha sadarion, gabi para holong. Totu lawan katana kamanginang dang bui behita pembenci, dang bui behita parhosom. Tapi justru parholong itu bisa melakukan apa yang bisa kita lakukan bagi orang-orang yang membutuhkan itu. Mungkin di tengah-tengah kita juga mari saling membangun amang, saling mendukung amanginang. Hudok nak kaning, jika digerakkan sekarang UMKM menggali ke arah potensi-potensi keluarga muda kita itu adalah nilai-nilai kasih. Bagaimana kita saling mendukung dan menopang. Apalagi ondak tanon yo putay nga nat taon. Au piau harok kamu berjual boras donok kudo dak saya tu sana wan hor boras. Semua mari manginang. Itu adalah cara kerja kita, bagaimana kita untuk saling menolong, saling membantu di dalam kehidupan kita ini. Lumubi turong atas hapor siaon, alai dak kolat tu si doho donak tu sadok portibion. Ikut doho dohita gabe habaoran ni pasu-pasu nasihat tu hatai alani gabe parholong mahita tapadao ma akka hosom ni roha songon naung ni asian ni tu hatai hita marhite haholongon naso tardudu hita aidak kolon holong pardagingon di pasaut ibana alai haholongon saliling ililinga naung pinarbaga-bagana di hita imangulu na hot rodi saliling ililingna amen martang yang mahita. Oleh tema rohanami diho hali Tuhan. Nang mamakulingi hami marhiti-hiti hatam sadarion. Dang habilang kami bagas ni holong ni roham. Pasu-pasum. Dingulu pardagingon nami. Lubumi pangod di honommo nang ditod dinami. Para romahami Tuhan. Songon nong majalo asini rohami, holong ni rohami. Gabi habaoran ni holong ni roha tu saluhut zolma di portibion. Talu mengurupi akka napatut urupan nami. Sian hagalion doh kakurangan nami di zuhoro hami patupahoni Tuhan. Dang ikut julu merlubi-lubi hami manang julu sikop di ngulu nami. Alai itap ni pangalihommu di ngulu nami di pasu-pasumi sianima hami naing memilangi gabiradi hami Tuhan mangurubi napatos siurupan nami gabe para siroha songoko naung mangasi hanguluan nami par mangulu nami ali Tuhan gabe habaoran ni pasu-pasum ali Tuhan di sude pardalanan ni Huriam pasar mingguan Aceh gudang dope Tuhan program-program naik mardalan sihu basan nami patau hami Tuhan saluhuna ruas ni Huriam manang yakon mendukung songoni nang kaparhadadum say tabay guguruh bisuk asabuy Tuhan patulutson saluhu program nami gabe taulas ni roha panguduhon manugunugu haporsyaon di tonga-tonga ni Huriamon sian dak danak sekolah minggu sah rudi horong lansia urupi hami Tuhan asabui hupa uzuk kami nasa program si hubasan nami dope Tuhan di tahun 2020 tuluan sudi ruas ni Huriam ali Tuhan tangyak konon nami
Molo tu ngarung akan hurang sehat di pardagingon, namar sahit tongon noai ngali Tuhan di dia pemaringanan ruas ni huriam. Pasu-pasu ma, si panganon aka ubat na pinanganna. Sanggiat Tuhan taruli di hahi pason, do gugu nasyako. Aka yan akon nami Tuhan na tongon di bagasa parsikolaan. Dohot na kanok tamat na sudapotan karejo, ali Tuhan asiroham. Urupi dongani Tuhan akayanak kon nami di parsikolanna dohot asa taruli diakka ulaun parkarejuan sigano pari sude matahe ulaun ni ruas ni huriamon paso-paso ka parkarejuan ni ruas ni huriama li Tuhan saluhu na sigano pari asalam gaddalas ni roha markide hite ka paso-paso pardagingoni hu lam tau Tuhan bui manupahi akan apatut siurupan di tonga-tonga ni huria di tonga ni masyarakat nang bangso nami pe pasu-pasu ka parkarejuan ni ruas ni huriama li Tuhan satoktong di bagasan las ni roha saluhuna moliate rang dihatam sadarion naung mamakulingi hami asatakas gabe halak Kristen nama kilalahon asini rohami hami gabe tahu hami maparbuih hon haholongon di bagasan ngulu nami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami amin. Tapuji matuhanta marendehita tapasa peliata do tupakta tu tahun profesionalisme. Bila memuluskan
bata amanami na di banua gizang horo haroroane sa luhut si lehon nadingkan dohot nasa uli basa na mauliutus. Kupasat kami masian nenelehomi tu kami pilihan nami tuho. Sejalo magiwa na hutsus di zulum. Pasu-pasu may jala ramoti asaho para siya kami pilihan non. Pati buluhon harazaum di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalam hutadda hami gudang ni silehon-lehon mi tu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di banua gijang sai pinorbadia magwarmu sai Roma hara jaumu sai saup malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang lehom matu hami sadarion hangoluan siap hari si sama dosa nami songop panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami unak kami togihon tu pangudzunan palua mahami sian pangako. Pasu-pasu mulak mahamu di bagasan damai. Di pasu-pasu jalari ramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala sayasima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasaor homma damena tu toddim.